Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi ben şöyle bir şey aldım. Dur, bunu en son göstereceğim. Şimdi şunu açmıştık geçen videoda. Şimdi bundan 2 tane daha açacağız. Tamam arkadaşlar, ilk bunu açıyoruz. Tamam. Şu kaşığı attım. Evet arkadaşlar, açıyorum. İyi, siz bakın. Açtım. Kapattım elimle. Dur arkadaşlar. Buradan bakın. Burada mıydı? Burada mıydı? Bilmiyorum da. Aa, Will çıktı. Yapıp geliyorum. İşte taktım. Arkadaşlar artık böyle olduk. Diğer parti açacağım diğerini. Wow.